Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam bak kamoe tanda mulia. Uroe nyang paleng gét dalam donya nyoe keu geutanyoe umat Nabi Muhammad, uroe nyang paleng gét adalah uroe lahé Nabi. Andai kata hana lahé Nabi, lagée tapeugah bunoe, "Laulaka, laulaka ya Muhammad," neujanji lé Allah, "lama khalaqtu asya." Dak meukeun kareuna na Nabi Muhammad, sapeue hana. Maka uroe nyang paleng gét dalam donya keu geutanyoe umat Nabi Muhammad adalah uroe lahé Nabi. Nyan nyang paleng gét. Untuk Nabi Muhammad pribadi, uroe nyang paleng gét dalam donya nyoe bukan hari lahirnya untuk Nabi Muhammad. Tapi Nabi Muhammad, uroe nyang paleng gét dalam donya nyoe buat pribadinya adalah hari 27 Rajab. Pakon 27 Rajab istimewa buat Nabi? Karena di 27 Rajab Nabi neu-Isra dan Mi'raj, Nabi neukalon Allah. Jadi melihat Allah dengan mata kepalanya itu paling spesial dalam hidup Nabi. Nyan. Maka keu geutanyoe umat Muhammad nyang paleng gét uroe lahé Nabi. Mengiringi hari lahir Nabi, hari yang paling hebat di dunia ini, baru Lailatul Qadar. Lailatul Qadar nyan biasa na dalam bulan Ramadan. Lailatul Qadar itu dijanjikan oleh Allah dalam Al-Quran buat umat Muhammad, "Lailatul Qadri khairum min alfi syahr." Malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Leubeh lom daripada 1000 buleuen, leubeh gét satu malam buat umat Muhammad bila dia mendapatkan Lailatul Qadar. Maka mengiringi setelah lahé Nabi Lailatul Qadar. Dah lom malam nyang paleng gét dalam donya nyoe. Setelah Lailatul Qadar, malam nyang paleng gét nisfu Sya'ban. Nyoe nyang akan tahadapi padum-padum uroe teuk. Malam nisfu Sya'ban geubuka ban tujoh lapéh pintoe langét. Alheuh nyan teuh malam nyang paleng gét, teumasok malam Asyura. Asyura adalah malam ke-10 daripada bulan Muharram. Bak uroe ke-10 Muharram. Di Asyura nyan le that peristiwa-peristiwa dahsyat terjadi pada Asyura. Termasuk di antaranya alladzi taballahu fihi ala Adam. Allah geutueng taubat Nabi Adam setelah Nabi Allah Adam diturunkan ke bumi, geutueng taubat Nabi Adam di 10 Muharram. Wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyah. 10 Muharram juga hari diangkatnya Nabi Idris diletakkan pada langit yang keempat. Wa rafa'a fihi Isa. 10 Muharram juga hari diangkatnya Nabi Isa. Wa naja Ibrahim minan nar. Dan Allah keluarkan Nabi Ibrahim dikala dibakar oleh Namrud. Watée itiek lam apui hu Nabi Ibrahim geuteubiet juga pada 10 Muharram. Akhraja Nuha minas safinah. Keluarnya Nabi Nuh dengan kapalnya. Nabi Nuh geupeugét kapai ateueh bukét. Juga Nabi Nuh keluar di 10 Muharram. Alheuh nyan ghufira li Daud zambihi. Allah geupeuamphon desya Nabi Daud juga di 10 Muharram. Kasyafat dharri an Ayyub. Allah geupeupuléh Nabi Ayub dikala dilanda sakét nyang luar biasa, juga terjadi pada 10 Muharram. Khalaqallahu Jibril. Allah geupeugét Jibril juga 10 Muharram. Khalaqallahu fihi dunya. Allah geupeugét donya nyoe juga bak 10 Muharram. Alheuh nyan le that-that, teumasok u'tiyallahu milka li Sulaiman. Allah berikan kerajaan dunia ini, Allah beri sertifikat bak geutanyoe kepada Nabi Sulaiman juga di 10 Muharram. Alheuh nyan 10 Muharram, khalaqallahu lauh wal qalam wal arsy. Allah ciptakan lauh dan kalam dan arasy juga pada 10 Muharram. Le that meunyoe tapeugah 10 Muharram, nyan hana habéh lé lôn peugah, meunyoe tapeugah nyan panyang. Tapi nyang peureulée taneuk peugah, hari mengiringi hari-hari yang mulia setelah Muharram adalah Asyura, 10 Muharram. Nisfu Sya'ban, Muharram. Alheuh nyan teuh lom malam nyang paleng mulia dalam donya nyoe. Malam nyang terakhir nyang paleng gét lam donya nyoe adalah malam baroe, malam Jumat. Malam Jumat. Maka malam Jumat geuyue beu le ibadat. Pakon geuyue beu le ibadat? Ternyata kiamat dunia geupeugét lé Allah uroe Jumat. Jadi, saat datangnya kiamat geucerita lam kitab-kitab tasawuf adalah hari Jumat kiamat. Berarti nyoe tengok, tengok ka minggu, ka seulamat bacut. Uroe Jumat kiamat. Cuman nyang hana geupeugah lam kitab, Jumat nyang teuh. Peue Jumat singoh ukeue nyoe, atau Jumat lusa, atau 2022, atau 2023, 30 dan sebagainya, nyoe hana geupeugah tanggai. Pakon hana geupeugah tanggai? Supaya geutanyoe berhati-hati. Lagée geutanyoe tapeugét rumoh, tapeugét keudè, watée tapeugét rumoh, tapeugét pintoe, tapeugét jeundela. Bak jeundela taboh beusoe, kadang pintoe-pintoe taboh beusoe. Watée taéh malam, sabe tagunci pintoe ngon jeundela. Lôn tanyong bak droeneuh, pakon tagunci pintoe, pakon tagunci jeundela? Meusi alasan ureuëng bék itamong jamok, tinggai taboh jaréng bék itamong jamok. Pakon tagunci pintoe, tagunci jeundela, pakon? Bék itamong pancuri. Meusi tajak bak rumoh pancuri, lagée nyan cit. Di pancuri nyan piye cit keu pancuri laén. Cuman pakon tieb malam tagunci pintoe, tagunci jeundela, bék itamong pancuri. Pancuri itamong rumoh tanyoe na ipeugah tanggai? Hana. Seandainya pancuri ipeugah tanggai itamong, itu watée tanggai itamong nyan tanggai tagunci. Laén tabuka aju, nyoe ba pulang lagée nyoe suasana huköm. Maka karena hana ipeugah tanggai, maka tieb malam geutanyoe perlu berhati-hati. Maka tieb malam tagunci. Meunan cit Allah neupeugét kiamat hana geupeugah tanggai, supaya geutanyoe berhati-hati. Maka meunyoe rhot malam Jumat, na tabaca Yasin, na tasamadiyah, paih uroe Jumat kiamat, berarti geutanyoe husnul khatimah. Penutup geutanyoe göt. Maka geupeugah lam kitab, setiap malam Jumat, asoe donya nyoe keu-ot. Isi dunia ini kecut. Laôt yôi, gunong yôi, bumoe nyoe yôi. Pakon yôi? Yôi singoh kiamat. Yakni donya nyoe yôi keu kiamat ngon. Malam Jumat maka asoe donya keu-ot. Keucuali nyang na seunang keu malam Jumat, nyang keu model-model tanyoe. Tanyoe tanyong bak gob malam nyoe, hamé malam singoh Jumat. Yes! Nyan awak kheun yes, nyan hana jeulaih. Nyan meunyoe tabuka ulée, meusti jeuet buka, tabuka ulée, tapeuriksa lam ulée, nyan salah-salah kon utak lam ulée, ilmu kolor hing di dalam. Maka Jumat itu mengiringi malam-malam nyang göt lam dunia. Ka, meunyoe meunan malam nyoe, geutanyoe akan tahadapi nisfu Sya'ban. Meunyoe tapeugah keu Ramadhan, lôn tuan rasa han cit watée, tapi nyang akan tahadapi tapeugah. Nyoe akan tahadapi nisfu Sya'ban. Sya'ban kan tapeugah nisfu. Keu Ramadhan teuk lôn jak ukeue lom teuk. Meunyoe na geuundang. Ka. Alhamdulillah. Geutanyoe di gampông Batu Pat nyoe, cukup gét gampông nyoe. Nyoe kon peugah keu jak peuék-peuék bahô droeneuh kon. Artinya kon jak peugah-peugah keu galak-galak, tapi kon nyoe na bukti bahwa gampông Batu Pahat. Nyoe sebenarnya meutuléh gampông nyoe jameun Batu Pahat. Batée meupheuet. Na geupheuet batée jameun lam gampông nyoe. Untuk tacerita teuntang batée. Ka, keu leubeh lanjut jih nak jeulaih neukalon bak Pak Geuchik tu. Ha, cuman watée jeuet ureuëng Aceh lagée nyan, meutuléh Batu Pahat. Lagée keunan BO teuk nyan meutuléh Krueng Geukuh. Memang geukuh krueng jameun. Tapi tadudoe watée geuilat, watée geukheun krukuh. Nah, ureuëng Aceh lagée nyan, taboh nan Abdul Muttalib Icalib. Taboh nan Ismail, tatrok bak ureuëng Aceh, Mail. Nah, sebenarnya Batu Pahat. Jadi keu na nyang gawat lom kon Batu Pahat tu. Masang ka laén rumit. Lagée that lagée nyoe. Nah. Satu. Efek neupeubeuet tabé. Jadi meutuléh Batu Pahat. Watée na ureuëng baca Batu Pahat. Nyang leubeh bahaya lom ureuëng Blang Tupat. Hon jak Blang Tupat. Watée taseutôt hana blang. Blah rot nan Blang Pulo. Hana blang cit, watée taseutôt teungoh ibloe pulang. Nyoe hana tatupat ilat, nyoe teuk tapeutupat masalah gampông. Nyoe keu gampông peureulée peutupat, nyan na Pak Geuchik tukang peutupat. Gampông geutanyoe Batu Pahat nyoe. Nyoe cukup gét gampông. Peutanda gét gampông meunurot. Lôn pulang bacut keu Isra Mi'raj, karena mantong-mantong wa Isra. Di saat Nabi geutanyoe geuék u langét, di langét nyang keutujoh, na saboh teumpat nyang paleng mulia di langét. Namanya Aras. Aras teumpat nyang paleng mulia di langét. Watée Nabi neudong bak Aras, Nabi neukalon keunoe u bumoe. Teumbus neukalon lé Nabi u bumoe. Rupanya dari bumoe nyoe na cahaya nyang teumbus ban tujoh lapéh langét. Na teumpat lam donya nyoe nyang beucahaya, cahayanya teumbus sampai tujoh lapéh langét. Teumpat apa itu? Yang pertama, masjid. Al-masjidu baitullah. Masjid rumoh Allah. Nyoe sabab di Batu Pahat nyoe na meuseujid, dubnoe lagak meuseujid. Nyoe teuh lôn kalon meuseujid nyoe sang-sang lagée ngon meuseujid Banda Aceh, lagée keumbeue meuseujid. Tinggai taboh payong sagai tu. Meuseujid Banda Aceh ka na payong, itu nyang na peue tabloe payong nyan teungoh dalam lah. Ka? Geutanyoe nyang na masjid itu al-masjidu baitullah. Masjid itu rumah Allah. Dalam donya nyoe na dua boh rumoh Allah. Yang pertama, Ka'bah. Ka'bah itu disebut dengan Baitullah. Bait artinya bahasa Arab bait rumah. Baitullah artinya rumah Allah. Masjid juga rumah Allah. Meusti na ureuëng tanyong, masjid rumah Allah, peue Allah tinggai lam masjid? Meunyoe nyan pertanyaan mantong bangai that tauhid nyoe. Dimaksud dengan masjid atau Ka'bah rumah Allah, itu tempat menyembah Allah. Artinya bukan Allah di situ. Ka? Jadi Ka'bah Baitullah lôn cerita keu Ka'bah beu. Ujeung na tuho cerita tapeugah keu masjid. Di saat donya nyoe phon-phon geupeugét lé Allah. Watée pertama kali Allah neupeugét donya nyoe, nyang keu di Meukah nyoe. Di Meukah nyang geupeugét donya. Watée geupeugét donya nyoe, donya nyoe lagée keu boh ié laôt, seperti buih di lautan. Maka disebut dalam Al-Quran Bakkah. Bakkah, Bakkatun Mubarakah. Bakkah nyan keu boh ié. Jadi donya nyoe lagée keu boh ié phon jeuet. Di Meukah jeuet. Meukah. Sehingga treb bak treb, donya nyoe kreueh, kreueh, kreueh. kreueh-kreueh jeuet keu lagée nyoe, jeuet keu tanoh, maka watée jeuet keu tanoh, Allah neupeurintah keupada Nabi Allah Ibrahim di masa Nabi Ibrahim, geuyue bangun Ka'bah dan geuteuntukan lé Allah hinan geuyue peugét. Beurangkatlah Nabi Allah Ibrahim dan Nabi Ismail membangunlah Ka'bah. Watée geususon batée Ka'bah, sehingga watée ka manyang, Nabi Ibrahim geucok batée sineuk geudong ateueh aneuk batée nyan, geugilho ateueh batée nyan. Maka batée nyang geugilho lé Nabi Ibrahim sampai sekarang dinamakanlah makam Ibrahim. Teubayang ureuëng watée takheun makam, kuburan. Sebab ureuëng geutanyoe bahasa geutanyoe mau ke mana? Mau ke makam. Geupike kuburan, kon. Bahasa Arab kama berdiri, makam tempat berdiri, tempat dong. Ya, kama, kama. Maka watée lheueh keuneuk seumayang, watée lheueh azan, geukheun kamat. Peue kamat? Berdiri. Dong mandum baru Allahu Akbar itu kalimat kamat. Ha, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi kamat itu berdiri. Jadi makam tempat berdiri Nabi Ibrahim. Nabi Ismail watée nyan geuba unta. Unta Nabi Ismail geupeuéh dikeue Ka'bah. Bak teumpat geupeuéh unta nyan geuboh nan Hijir Ismail. Nyan keuh jeuet ureuëng beulomba-lomba, keunan nyang meuglông meunan, meuseumen, beulomba-lomba ureuëng tamong keunan. Cukôp geupeumulia lé Allah teumpat nyan. Maka Ka'bah nyan geupeudong hinan. Nyan Ka'bah nyan geupeudong hinan, nyan adalah pusat donya. Ka'bah itu tempat tawafnya malaikat. Di langét, di langét nyang keutujoh, na masjid saboh teungku di miyueb aras. Masjid itu bernama Baital Ma'mur. Malaikat geutawaf di Masjid Baital Ma'mur. Maka di donya manusia itawaf keulileng Ka'bah. Di langét malaikat geutawaf bak Masjid Baital Ma'mur. Andai kata na manusia sidroe hideh, geucok aneuk batée sineuk, geupeuhah ban tujoh lapéh langét lé Allah, geucok batée nyan geutiek keunoe u donya, timang rot ateueh Ka'bah. Maka Ka'bah nyan, andai kata ada manusia ingin mengukur sejauh mana dunia ini, tacok taloe taikat ban peuet boh sagoe Ka'bah, tapuplueng taloe nyan u timu atau u barat, utara atau selatan, maka Ka'bah pas di tengah-tengah dunia. Maka Nabi Muhammad geupeulahé lé Allah di Mekah, karena Mekah itu pusat dunia. Maka kaffatan linnas, Nabi Muhammad itu lengkap kepada manusia. Bak sagoe Ka'bah na batée sineuk geuboh nan Hajar Aswad. Nan tukang lôn ceurita nyoe. Hana. Lôn kalon Pak Geuchik meutuléh ha. Haji. Pak Teungku Sudirman tu meutuléh ha. Haji jih. Lôn peugah nyoe, BO. Sebab gobnyan ka lheueh geujak. Ha. Mai droeneuh Teungku. Ka lheueh cit. Nyang keu lôn peugah, kadang nyang keu dua. Bak sagoe, bak Ka'bah na batée Hajar Aswad. Watée taboh nan Hajar batée, Aswad artinya hitam, batu hitam. Sebenarnya batée nyan kon itam. Nyan tanyong Bapak Geuchik, peue putéh, peue itam? Itam gitu, ya kan? Itam. Sebab mandum ureuëng geukheun Hajar, aci deungoe ceurita nyoe ngat teupat lagée Pak Geuchik peugah bék deungoe bintang-bintang. Batée nyan putéh dasar droe. Batée nyang na dalam syurga geucok lé malaikat, geupeurintah lé Allah, geupeuduek bak sagoe Ka'bah. Rupanya batée nyan deungoe, di saat manusia icom batée nyan, batée nyan na seumacam keukuatan magnet. Watée tacom lé geutanyoe, iseudot, itarek lé batée nyan. Puta itarek, itarek desya nyang na bak manusia. Setiap manusia yang menciumnya disedot desya manusia. Jadi, meuploh juta ka manusia nyang com-com batée nyan. Rupanya desya manusia itu hitam. Maka batée nyan jeuetlah keu batée, padahal dasar droe putéh. Karena iseudot desya manusia. Singoh di akhirat, batée nyan geuboh lidah lé Allah. Batée nyan geuboh mata lé Allah. Dan batée nyan jeuet ipeugah haba. Ipeugah lé batée nyan bak Allah, "Ya Allah, si pulan, si pulan pernah icôm lôn lam donya." Ureuëng-ureuëng nyang iék saksi lé Hajar Aswad, maka dia akan seulamat. Maka keuhidupan geutanyoe Teungku hana jiôh dari batée. Sabe-sabe meunyangkot ngon batée. Pakon sineuk-kalon. Tanyoe lahé u donya nyoe meunan lahé Teungku nyoe jameun, jameun uroe jih. Watée lahé geutanyoe, mak geutanyoe geumadeueng. Nan teupeue madeueng tu? Bahasa Indonesia. Peue takheun madeueng? Ha? Melahirkan. Melahirkan watée lahé. Na bahasa Aceh lahé. Nyoe hamil, hamil mumé, golom lahé, bahasa Aceh na mumé. Tapi nyang lôn maksud, watée lheueh lahé aneuk miet, ureuëng inong geuéh i rumoh ateueh apui, jameun sampoe 44 uroe, bahasa Aceh madeueng, bahasa Indonesia sijaweueb. Jadi andai kata lôn peugah haba salah bahasa Indonesia, bék neupike lôn bangai, adak droeneuh dub nan cit teumike. Na ureuëng watée lôn tanyong peue madeueng, geujaweueb madang, nyan lagée lôn teumike. Andong kan? Nyoe nyang maksud lôn madeueng, óh lheueh meulahirkan geuéh i rumoh. Ureuëng chik geutanyoe jameun di Batu Fat nyoe, yoh golom maju lagée nyoe, watée lheueh meulahirkan geucok aneuk batée sineuk. Batée nyan ubé boh u raya. Geucok batée geutot, lheueh geutot batée nyan geucok geubalot ngon ôn lawah, geubalot ngon ija brok meulapéh-lapéh, geuweu-eu watée ka meuhi peusam bacut, geucok geupeuduek bak pruet. Nyoe madeueng geukheun. Peuduek bak pruet supaya bék itreun pruet. Nak langsing geuh. Ladôm na nyang bak geupeutheun nyan sampoe tutong pruet geuh. Itam pruet-pruet geuh. Nyan meunan. Jameun, jameun geuh. Lawét nyoe hana lé ka canggih. Hana peuduek batée lé, ka peuduek gosok listrik. Tinggai culok cok, watée tu'um that maté keudroe. Meunyoe, nyan dua kemungkinan, meunyoe kon maté gosok, maté ureuëng nyang keunong gosok. Saboh. Maka ureuëng awai watée meulahirkan geupeuduek batée bak pruet nyan. Ahli nyan geutanyoe geuneuk taneuk pajoh bu jameun. Tajak u dapu. Bak dapu nyan na batée cit ateueh dapu. Geupeuduek batée lhée neuk untuk peuduek kanot, untuk peuduek beulangong. Ureuëng Aceh geuboh nan seulungkée. Batée seulungkée. Bahasa Indonesia? Mumang han cok. Neupreh na lom ukeue. Meunyoe meunan na cok kheun seulungkée tu. Bahasa Indonesia peue takheun seulungkée? Ya, maka batée cit. Sidroe ureuëng peureulée geuneuk pajoh bu beuna batée lungkée peuduek kanot. Meuhan hanjeuet keumakun, karena watée nyan peudeh apui ngon kayée. Oh, peureulée ngat lewat bu, ngat mangat bu, beuna kuah. Jadi kuah nyoe watée geutagun beuna batée. Batée nyang geupéh asam. Batée mupéh. Nyan, jadi batée mupéh. Ha, batu gilingan, ha. Ha, nyan ka neupreh, neupike lôn hanjeuet kan? Ka kutu'oh nyan. Batée mupéh, jameun geupéh asam ngon batée, batée. Sidroe ayah geutanyoe geujak u blang, geujak u lampôh, geujak lam uteuen, peureulée geuneuk cah uteuen. Peureulée beutajam parang, beutajam cangkôi, peureulée beuna batée cit. Peue batée? Batée masa. Geuneuk peugöt rumoh beulagak, beuna batée cit, batée koral, batée keurikil. Oh, na ureuëng di gampông geutanyoe nyang hana buet kon peugawai neugri, geubeudôh geujak u krueng, geujak kuet batée. Beungoh geukuet batée, malam geuduek bak keudè kupi, geupéh batée. Ék nam, ék lhée, ék kah, ék kée, ék makah, ék makée. Teungoh geupéh-péh batée, pluek maté geuh. Watée maté, mantong jiseudot lé batée, bak ulée sineuk, bak gaki sineuk, geuboh batée. Teukeudi maté gobnyan hana jeulaih, artinya berurusan dengan Allah. Maté gobnyan tamong nuraka. Dalam nuraka masih berhubungan dengan batu dinamakan, maka geupeugah lam Quran, "Waquduhan nasu wal hijarah," isi neraka itu manusia dan anak batu. Geucok aneuk batée geupeuudeb apui lé Allah, bahan bakar neraka itu batu. Batée nyang teuh nyang geutot lam nuraka. Batée nyang iseumbah lé manusia dalam dunia. Batée-batée patong nyang iseumbah, nyang ipeuet ipeugét keu batée. Nyan keuh maka mungken batu pahat. Batée ata geupeuet nyan uroe nyoe di Blang Tupat ka gadôh. Yo geuh batée nyan ipeutot lam nuraka. Maka lam nuraka na batée. Andai kata manusia nyan gét tamong lam syurga, di syurga juga masih berhubungan dengan batu. Batée teuh nyan keuh batée Hajar Aswad juga yang dicium oleh manusia dalam dunia. Nyan, maka Hajar Aswad nyan teuh tajak u Arab sakarat beumeuteumé com Hajar Aswad. Na ureuëng Aceh teuh geujak u Arab kon Hajar Aswad geujak seutôt. Nyang na rata toko geujak tanyong Hajar Jahannam sagai. Ka? Ha, sini dengar. Maka Ka'bah nyan geupeuduek bak teungoh. Sehingga watée donya nyoe ka kreueh, ka kreueh lagée nyoe, troh lah manusia keunan. Watée troh manusia ka ramé manusia troh keunan, maka geuboh nan kon lé Bakkah, peue cit Makkah. Apa arti Makkah? Kota, kota Mekah. Ya, jadi Ka'bah itu adalah pusat dunia, nyan nyang pertama. Singoh watée geupeukiamat donya lé Allah, pertama dunia ini akan digulung oleh Allah dari pusatnya, artinya dari Mekah. Watée geugulong donya nyoe, geucok Ka'bah geupinah lé Allah. Watée lheueh neupinah Ka'bah, barô geugulong donya nyoe. Nyan geugulong lah dunia nyoe. Watée dunia nyoe ka abéh mandum, ka sapan-sapa basa geutanyoe, baru Allah geubentangkan keulai dunia ini bagaikan pirak. Geupeugah keu donya nyoe saré teungku, saré that-that donya nyoe. Tidak ada lagi gunung dan tidak ada lagi laut. Bak watée nyan geupeugah lam kitab, andai kata na sidroe manusia mempunyai sebutir kelereng, na aneuk guli sineuk, tacok aneuk guli nyan tatiek, ngu tatiek, mulai di Mekah ideh teungku. Hana idong aneuk guli nyan sampai trok bak sagoe donya keudeh. Hana idong-dong, nyan ban saré tanoh geupeugah lé Allah. Tidak ada lagi bukit, tidak ada lagi jurang. Maka hadirin yang berbahagia, di saat watée nyan keuh Allah neubuka titi siratal mustaqim, neubuka hisab dan akan geupeuriksa ubena manusia. Geupeurintah lé Allah pada malaikat untuk seluruh manusia geuhalau keu padang mahsyar, geuhalau bak titi siratal mustaqim untuk melewatinya. Maka geupeurintah, "Beurangkat, beurangkat." Maka mandum beurangkat. Watée nyan Ka'bah juga geupeurintah lé malaikat, "Wahai Ka'bah, beurangkat." Ternyata Ka'bah hana beurangkat. Sehingga watée hana beurangkat Ka'bah, ubena malaikat geubeudôh geutulak Ka'bah, geudorong Ka'bah dari belakang. Meuploh-ploh ribée malaikat mendorong Ka'bah. Jangankan untuk berangkat 1 meter, jangankan setengah meter, 1 inci Ka'bah tidak bergerak pada tempatnya. Hana igeuthée Ka'bah. Watée hana igeuthée Ka'bah, neubeudôh malaikat, neucok ranté nyang cukup raya, nyang cukup panyang, geuikat ban peuet boh sagoe Ka'bah. Setelah dirantai Ka'bah, maka geutarek lé malaikat ramé-ramé. Geuhu lé malaikat, juga Ka'bah tidak beranjak seinci pun pada tempat berdirinya. Maka malaikat bertanya kepada Ka'bah, "Wahai Ka'bah, kenapa engkau tidak bergeser 1 inci pun pada tempat kamu berdiri?" Bak teumpat kadang pakon hana ka geser. Ijaweueb lé Ka'bah, "Wahai malaikat, saya tidak akan bergerak 1 inci pun pada tempat saya berdiri, sigohlom ureuëng nyang meuninggai di tanoh hareuem nyoe, ureuëng-ureuëng nyang meuninggai di Meukah nyoe beurangkat beusama lôn," kheun Ka'bah. Maka malaikat geulapor bak Allah, "Ya Allah, nyoe permintaan Ka'bah, ya Allah." Maka neukheun lé Allah, "Wahai malaikat, berilah apa yang diminta oleh Ka'bah." Maka ubena ureuëng nyang na di Meukah nyang meuninggai hinan lam tanoh hareuem, seluruhnya dibangkitkan oleh Allah dan akan berpegang pada rantai-rantai yang diikat Ka'bah. lalu berangkatlah bersama Ka'bah. Maka ureuëng nyang berangkat bersama Ka'bah, semua akan selamat di titi Siratal Mustaqim. Nyang keujeuet Teungku, nyan tamita cara sebenarnya, tanyoe nyang jak u Tanoh Suci nyoe beumeuninggai di idéh. Payah mita cara beumeuninggai idéh. Teuma nyang bék jak poh droe teuh. Meukiban cara Teungku meunyoe kon tapoh droe beumeuninggai, droeneuh nyang ka tuha-tuha nyang ék neumot lé neukarat neujak. Troh keudeh Teungku watée tawaf cit tanyong bak Pak Bisi meunyoe ka lheueh geujak. Nyan watée tawaf Teungku hana payah tajak keudroe teuh. Tateugon rem Teungku teubeuet rem-rem. Itulak lé ureuëng meujuta ureuëng tulak likot tinggai tapeutimang-peutimang sitiur teukai. Tadong adak hana payah tadong jeuet Teungku, gum idong ikeu teudong keudroe teuh ho teuneujak mai teuh. Meunyoe model lagée nyan tawaf keu cukôp mudah tajak julok droe lam kawan nyan hoi iba-iba bum rubah gila-gila maté ikut mantap mu. Sebenarnya situasi yang begini, nyoe kesempatan yang luar biasa. Nyoe pandemi ku corona. Nyoe menjadi keunong corona tajak u Mekah. Uku mantap mu. Uku mantap. Bahkan itu adalah tiket syurga. Sebenarnya pemerintah Arab nyoe lagée nyoe dak jibuka pintu meununggu. Beutateumeung jak, ayo tanyoe-tanyoe nyang tuha. Trok keudeh nyang keunong corona, tapi beu corona biet-biet, bék lagée corona di Aceh. Lagée corona di Cina kan. Watée phon-phon dipeuleumah keunong corona, lôn kalon bak TV meunoe corona Cina, ku teungoh jak sab-sab teuglang nyeupée rubah. Ya, ya. Tanyoe di Aceh pane, lôn mupok Honda bak rumah sakit corona. Awak main bola meukilat, corona. Hana peue-peue corona, batuk, hu, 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 rumah sakit, corona. Beu corona lagée jih. Ilong meusi item keunong corona meunan. Meusi item keunong corona beumaté sigoe Ka'bah, meunyoe ibuka singoh-singoh kujak umrah nyoe. Meusi peugah 35 tiket, tiket 40 kubayeue. Kan sombong aku hana péng mutang. Tanoh kubloe. Meunyoe jeuet jak lagée nyan, pi beukeunong corona. Ideh sigoe Ka'bah. Karena ureuëng nyang meuninggai di tanoh hareuem, nyan mandum akan seulamat iba lé Ka'bah. Nyan. Satu, meunyoe meunan Ka'bah itu bisa menjadi kendaraan di akhir. Na lom kendaraan ku. Jadi di akhirat, saban lagée lam dunia. Maka kendaraan di dunia ci neukalon, Simpati Star, Kurnia, Anugerah, LR2, hebat-hebat teungoh lewat. LR2, Chevrolet, moto dam, ahli nyan di miyueb nyan Gojek, di miyueb nyan becak, ahli nyan di miyueb nyan Honda, miyueb Honda itangen, miyueb itangen, na ureuëng geuduek tutong pakai roda julak. Macam-macam kendaraan di akhirat lagée nyan. Na kendaraan di akhirat leumo. Leumo kendaraan. Pakon leumo? Maka geuyue sie leumo keu kurban. Jadi leumo nyan akan geugantoe lé Allah. Karena ka sie leumo geupeugah kendaraan jih lagée nyan di akhirat. Na ureuëng kurban kaméng. Maka jih macam-macam sebagai kendaraan. Jadi na ureuëng nyang ipeulewat lé Ka'bah. Na ureuëng bak titi Siratal Mustaqim ipreh lé meuseujid. Nya, meuseujid. Meuseujid idong bak titi Siratal Mustaqim. Geukheun lé malaikat meuseujid lewat. Itu lé meuseujid. Oh, lôn jilewat lé. Galom na supir di dalam. Istilah moto, galom na supir. Tanyong lé malaikat, soe supir? Imum Syik. Nyan Imum Syik nyang seuréng di meuseujid, droeneuh supir di akhirat. Mi donya inoe droeneuh supir. Hai lam meuseujid, hana Imum Syik ka hana mampu peugah nyoe. Ah, ahli nyan na lom ada istilah moto, na supir sa, na supir dua. Imum Syik, ahli nyan imum rawatib, nyan supir-supir gantoe nyan. Isot ka, Imum Syik ka lheueh, imum biasa, imum rawatib ka. Ikheun di meuseujid, hanjeuet tajak ilée, na supir hana keuneuk. Soe keuneuk? Tukang sampoh-sampoh meuseujid. Bileue. Awak rah WC meuseujid. Nyan, watée di donya meuhi hina gobnyan tukang sampoh WC meuseujid. Tapi singoh di akhirat, gobnyan akan diberangkatkan lé masjid. Nya, sebenarnya beubangga tanyoe jeuet keu tukang sampoh meuseujid. Ahli nyan ikheun lé meuseujid, galom na sewa. Soe sewa? Itulah jamaah-jamaah masjid yang rajin iktikaf di meuseujid. Termasuk ureuëng nyang bantu-bantu masjid. Nyang bloe bola lampu keu meuseujid, Nyang bloe keramik keu meuseujid, nyang bloe tika musala keu meuseujid, donatur meuseujid beurangkat, remaja-remaja meuseujid nyang meuremajakan meuseujid, tukang-tukang azan beurangkat, ék lam meuseujid. Watée ka padan, beurangkat meuseujid. Watée keuneuk beurangkat, teunyata na ureuëng seutôt. "Meuseujid! Meuseujid! Lôn sidroe teuk!" Itanyong meuseujid, "Droeneuh pane?" "Lôn sampéng kah, sipageue ngon kah." Itanyong meuseujid, "Hantom deuk-deuk kah?" Geujaweueb deungon, "Na, na, watée kujak trok ék sabe kujak. Kana WC kah." Lheueh trok ék jak woe leumpang nyan. Jadi rupanya hanya mampir di masjid jak trok ék. Nyan, ikheun meuseujid, "Oh, meunyoe jak trok ék, uroe nyoe hana trok ék lé, lakée meu'ah." Maka, tempat yang paling mulia setelah Ka'bah adalah masjid. Masjid nyoe tembus cahaya u langét. Dan gampông meunyoe kana masjid, kana malaikat. Maka geutanyoe nyang jak u masjid, aci deungoe mi, geutanyoe jak u masjid sunat tabi saleuem, walaupun lam masjid hana ureuëng. Hana ureuëng, sunat bi saleuem. Pakon? Hana ureuëng di dalam, tapi masjid itu tidak pernah sunyi daripada dua makhluk Allah yang lain dalam masjid. Selain manusia, ada dua makhluk Allah yang lain yang hana pernah teubiet lam masjid. Soe Teungku? Yang pertama malaikat na lam masjid. Maka gampông kana masjid, gampông nyan ka geutreun malaikat. Maka lôn peugah peunoh blang Tufat nyoe, bak Tufat nyoe geuh that gampông kana masjid. Nyang keuh meunyoe na ureuëng peugah kana meunoe, "Peue tapeugah masjid raya-raya that, meu ureuëng seumayang that?" Nyan jeuet kheun na. Nyang payah tatanyong, meunyoe keupeue masjid raya-raya that, peue cit tapeugah, "Rumoh ma kah?" Peugah masjid beuraya. Beuraya peugah masjid lagée nyoe, masya Allah. Di gampông lôn, Pak Geuchik, ka jitrok gampông lôn, ka deungoe Pak Geuchik. Ubé raya, paih keuneuk tamong bak rumoh lôn, ikeue masjid, ubé raya lôn peugah, lôn panitia nyoe. Ubé raya masjid, meunyoe lôn masjid lôn pucak mantong kuneng lagée ngon cit nyang Bapak Geuchik. Meunyoe na geu. Hai kadang paih trok keunan hana geu keunan. Lôn panitia ka, meunyoe meunan masjid itu ada malaikat. Dan yang kedua, dalam masjid na jin Islam. Ya, dalam masjid na jin Islam. Geutanyong lé ureuëng lam masjid, "Na jin, Teungku?" "Na." "Man pat tanda, Teungku?" "Oh, meunyoe tanyong tanda, mudah that." Maka uroe Jumat sineuk na khatib nyang teungoh baca khutubah, Teungku, ipo yabah. Di ureuëng deungoe teungeut meugrong-grong uroe yabah. Bék neutanyong jin lam masjid, masjid jin pih na. Di Mekah, nah, cinta nyang Bapak Geuchik. Watée neujak bak Masjidil Haram, di dalam masjid na bukét Safa dan Marwah, teumpat sa'i. Dari Safa keunoe keu Marwah, nyan bak bukét Marwah nyan meusti neuteubiet na pintoe siblah. Ban neuteubiet na teumpat toh ié, teumpat tueng udhu. Nah, lagée nyan, tapi hideh lam tanoh ipeugét lagée model di Banda Aceh jinoe. Di sampéng nyan keunan tajak bacut dari teumpat toh ié nyan, na teumpat perpustakaan, teumpat rumoh lahé Nabi jameun. Alèh nyan siblah rakwi nyan, meunyoe tadong keunoe keu nyan teumpat perpustakaan, keunan teumpat icuko-cuko ôk ureuëng, teumpat koh ôk. Ituléh ubé raya lôn kalon uroe jéh, Shaolin Halakah ituléh. Shaolin artinya lagée keunan bak filem Cina Shaolin botak. Ah, Shaolin botak mungkin. Halakah meunyoe basa tanyoe cukur habis. Jadi asai trok keunan Teungku ban tapeugah koh ôk, itanyong sa koh ôk duek laju crok, icakat botak aju. Ideh na model-model koh ôk. Kon lagée tadi Blang Tufat, trok keunan, nyoe cincang, tek-tek, macam lah. Ideh hana. Di Arab nyang han item koh janggot. Meusti tayue koh janggot beuhabéh haram, han item janggot, han item koh. Tapi meunyoe koh ôk mudah that. Mudah jih koh ôk Arab. Ban syak taduek icok ragom itulak-tulak ju bak ulée, jeuet peugah haba keudroe. Oh, itulak-tulak ju. Hai meubotak hana model, peue payah that. Tatanyong padum, 30 rial. 30 rial watée lôn tuan jak uroe jéh meunyoe basa ngon péng tanyoe rab 100 ribée. 100.000 koh ôk di Arab. Nyang keujeuet nyang hana buet dan tufat, neuurôh paspor neujak u Arab nyang koh ôk lé. Saboh ulée 100.000 keumangat that, inoe blang tufat, siuroe watée koh ôk 100.000 meurumpok. 50 droe ureuëng lakoe. Nah, kan? Ha, hai sebab inoe meunoe nunggu, padum koh ôk 20.000, 50.000. Nyan golom sabe-sabe na, lheueh koh 20 nyan geuduek sikhan uroe. Duek tahe di ureuëng koh ôk, hana peue peugah, cok gunting koh keumeh droe. Ting, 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 ting. Hana peue peugah, hana ureuëng koh ôk. Dudoe nyang terakhir geutamong imum chik, hana jicok 20, ka keu lakée idin mantong. Maka hana péng cit, maya Arab mudah. Kan? Alheuh nyan ukeue nyan na terminal bak idang-dang moto ngon si, ya. Nyan terminal bak iba jamaah keunan. U likot terminal nyan na tutu manyang. Manyang tutu semacam jalan tol, manyang di miyueb tutu nyan lewat keunan. Na masjid ubit saboh. Nya, meunan. Watée lôn tuan jak lôn jak meubloe, ipeugah ureuëng jih, lôn bloe han teupeue lé lôn bloe sigoe. Ipeugah lé ureuëng meukat hana, ipeugah la, la, la. Ipeugah bak lôn, yue jak aju fi janibil masjid jén, ipeugah. I sampéng masjid jén. Rupanya na masjid ubit saboh, masjid jén. Na jén itamong Islam, iyue peugét masjid bak Nabi. Geupeugét lah masjid, geuboh nan masjid jén. Ha, di Arab masjid jén. Dan na jén nyang peugét masjid. Masa Nabi Sulaiman, Nabi Sulaiman bak saboh watée keuneuk peugét masjid. Watée keuneuk peugét masjid, geuhôi lah ubena jén-jén mandum. Geukheun lé Nabi Sulaiman bak jén, "Wahai jén, beudôh lôb lam laôt, jak nom lam laôt, bak dasar laôt, bak punggong laôt na batée nyang sangat mulia-mulia geukeubah lé Allah." Artinya batée mulia, na batée meunyoe basa tanyoe zamrud, mutiara, ya kan? Batée-batée nyan lah. Nah, batée nyang gét. Lagée tanyoe uroe nyoe keunan sibok kamoe agam sigoe ngon batée. Ha, watée ikat-ikat incin na. Hanjeuet batée i blang teumpat nyan. Payah ék 300 keumeulaboh nyang mita batée. Jak mita giok meulaboh. Watée meulaboh keudeh ka sigoe minggu meuwét-wét hana giok, na batée peubloe, dudoe geucok geupuwoe trok keunoe keudè blang Dufat asah. Watée asah rupanya solar dipeugah lé awak asah. Geuwoe rumoh cukôp seunang até geupeugah solar. Meupaké ngon peurumoh, geutumbok peurumoh, rupanya Pertalite jiteubiet. Kon solar. Nyan ban mabök watée nyan. Ilôn tuan na ureuëng jok batée sigoe lah hana teupat lé lôn dakwah, teungoh malam lôn puwoe nyang inan ikeue bak keudè blang Dufat, na ureuëng nasa batée teungoh malam blang radeh. Lôn jok batée nyan ci neuplah sigoe, neuplah hanco batée, hana jipakai deungon peugah. Ka keupuwoe-puwoe batée hanco roh ku tuha. Ata gob jok meunyoe jak bloe ikée sampai nuhang hana sajan kuah. Ka, meunan-meunan juga. Rupanya hadirin yang berbahagia, ibeudôh jén jak cok teubatée lam laôt, peugét lah masjid. Teungoh peugét-peugét masjid, sekitar 80% masjid nyan ka lheueh, Nabi Sulaiman geuteupeue droe geuh keuneuk meuninggai. Jadi ada sebuah firasat bahwa beliau akan meninggal. Ingat Nabi Sulaiman, meunyoe meuninggai lôn pasti han lheueh masjid. Masjid tidak akan selesai dikerja oleh jin. Maka neubeudôh Nabi Sulaiman, neucok kursi saboh, neupeuduek ikeue masjid. Neupeuduek ikeue nyoe, nyang that nyoe hinoe, geupeuduek kursi, geucok tungkat, blak geuglong tungkat, geumumat bak tungkat. Rupanya lheueh mumat bak tungkat nyan, meuninggai-lah Nabi Sulaiman. Ubena jén teungku, uroe malam meukeureuja aju teungku. Hana saboh jén nyang jiteupeue bahwa Nabi Sulaiman meuninggai. Hana jiteupeue lé jén. Kon lagée geutanyoe meuninggai teungku. Sibuleuen teuk keuneuk meuninggai, ka lheueh na informasi bak jén. Cit ka ipreh lé jén, nyang keujeuet teungoh meuninggai tanyoe, teungoh sibok jén peukaru tanyoe. Tapi masa Nabi Sulaiman, tidak ada satu makhluk pun yang tahu Nabi Sulaiman akan meninggal. Maka meuninggai Nabi Sulaiman, jén keureuja aju uroe malam. Ikalon lé até Nabi Sulaiman, nyan teungeut geuh. Ipeugah bak jén laén, "Keureuja aju, keureuja aju," teungeut geuh, nyang jaga teungeut abéh deh. Maka keureuja uroe malam ipeugét masjid. Siaplah masjid. Watée ka lheueh masjid, ikalon lé jén mantong geuduek Nabi Sulaiman inan. Ingat jén, peue geuduek lam masjid ka lheueh. Rupanya that treb ka hana geuminah-minah. Ikheun lé jén bak kamu. Nyan kamu. Inoe lam teumpat peue takheun kamu. Rayap. Lam Quran rayap. Kamu nyan rayap. Nyang pajoh-pajoh bapeuen nyan, nyang pajoh kayée. Ha, nyan kamu. Artinya meunoe lôn peugah nyan, bék sampai deuh seumiké aku dan kamu, kamu droeneuh keu. Ikheun lé jén bak kamu, Hai kamu, ikah hana tugaih laén. Kab tungkat Nabi Sulaiman. Ibeudôh meukab di tungkat Nabi Sulaiman, ipajoh tungkat Nabi Sulaiman, akhirnya putus. Putôh tungkat Nabi Sulaiman, baru Nabi Sulaiman reubah. Baru iteupeue lé jin, oh, ka meuninggai lagèe-lagèe. Maka kamu sampoe uroe nyoe tugaih jih kab kayèe. Nya, meunan. Jadi baru iteupeue lé jin, Nabi Sulaiman ka meuninggai, tapi masjid ka selesai ipeugöt lé jin. Nyan jin jameun ipeugöt masjid. Icok batèe lé laôt ipeugöt masjid. Beda tipis ngon jin lawét nyoe, icok batèe masjid ipuwoe ipeugöt rumoh jih mai. Nyoe watèe lôn peugah meunoe, bèk teubayang droeneuh keu panitia masjid. Bèk enteuk meunoe di panitia pih geupap ku teungku geuhambo kèe malam baroe. Kon, maksud jih nyang pajoh péng masjid uroe nyoe hana musti panitia teungku. Hideh di watèe kan ka ipajoh. Watèe ibi bantuan keu masjid tadeungoe 1 miliar, nyan trok kon 1 miliar teungku. Beuneupatéh lôn kon trok 1 miliar. 800, 700, nyang 200 jih ho teungku. Ipajoh lé jin jih. Nyan jin lawét nyoe leubeh teuga lé teumajoh. Leubeh gèt that jin masa Nabi Sulaiman ngon jin lawét nyoe. Nyang corona teungku hana keunong inoe Aceh lom. Hana ureueng keunong corona. Di Blang Dupat ka sithon ka Rajab nyang ka sampoe Rajab nyoe hana keunong corona. Man malam nyoe pakai masker rhah jaroe formalitas mantong. Kon. Pakai-pakai tu babah nyoe napa-napa teugleng kon. Maka dipakai ju sebab BPA bak HP. Cit ka bermasalah. Nyang bermasalah. Padahai hana keunong corona. Tapi corona hana keunong, péng corona ka jipajoh. Pat ipajoh péng corona nyan, nyang keu bak meuseujid. Bak meuseujid, bak pesantren, keurutam-keurutum ju ikoh ureueng nyan. Meuseujid lôn na ibi bantuan ureueng nyan teungku, harab 300 juta teungku untuk peugöt kucak, sebab teungoh lôn peugöt kucak. Watèe dudoe khuem ikoh teungku 30 persen ikoh. Bèk tinggai kèe na péng awak gampông. Nama lé kucak. Ikoh lé corona limpap nyan teungku. Kok paléh corona nyan. Ipéng teungku. Laén hai corona nyan. Dan beupéng meuseujid corona paléh nyan. Han bunyi kon, han kon inoe lôn buka jauh meunyoe teudepan. Nah, kutakot kèe-kèe sapa ngon Habib Rizieq malèe. Meunyoe nyan tapeugah, alasan macam tu kan, peugah mengajak ureueng buat kerumunan. Nyoe meusti jak tuntut-tuntut lôn kerumunan, lôn hana kupeugah. Nyang tukang peugah kerumunan panitia bunoe. Kaum muslimin dan muslimat, tu malam bèk tuan jak. Nyan sagai beutôi. Nah, lôn peugah roh uji nah. Nyan panitia hom, nah, ya, meunyoe ya, bèk peuduek lé dah. Ka? Maka Pak Geuchik malam nyoe sineuk bunoe nyang ék mandum pakai masker, nyan keu jih mantong. Sebab na ureueng foto-foto, bang foto pun ék singoh kurong biasa cit, alasan tidak pakai masker, tidak patuhi protokol kesehatan. Nyan peugah protokol kesehatan, nyan plôk nyoe, plôk ié nyoe. Nyoe ka meugeuratan keudroe, meusti droe tan soe rhah jaroe, mandum keudeh rhah jaroe. Mangkam pabéh péng ka nyoe. Ya kan? Lôn tanyong bak droeneuh padum droe ureueng na rhah jaroe nyan. Hana. Ipeuduek sampéng jrat, di ureueng bak jrat ka hana rhah jaroe. Ikeudeh mandum ureueng, nyoe na jak tui seumayang rhah jaroe bak kulang ku. Matanya keu formalitas mantong ku. Meunyoe meunan saban ngon pakai masker mantong. Nyan dak neukhem, neukhem teuthom. Neuthuek keudeh. Ka. Khem beugöt raya malam nyoe tapi tutôp masker. Peuék lé putroe lé hana beutôi beugöt pian keu lé-lé nyan. Ka, watèe peugah ka meunoe, meusti lôn peugah nyan. Takot brat masalah nyoe awak Koramil final kawan ke. Ilôn meunoe ku. Jadi nyang tatakuti lé tanyoe deungon corona nyoe peue ta? Virus kan? Kan virus. Ureueng keu virus hana yo teungku, leubeh yo keu vaksin. Na ureueng watèe neuk suntik vaksin, militer payah plueng. Alah ipeugah meunoe, kalau tidak mau vaksin dipecat, nyang keubah yo ipecat nyan yo maté. Yo maté kan keunong corona, yo hana meuteumé gaji maté deuk rupanya tu. Ya benar kan? Ha, benar. Sini tu, yang kita takutkan virus. Virus itu lebih kecil daripada kuman. Kuman deuh taeu, virus han deuh takalon. Maka watèe reuloh HP taba keunan bak tukang servis, itanyong, pakon HP lôn hai deuh udép? Itamong virus juga. Ya kan? Sampai itamong kuman. Pasti itamong virus. Artinya virus semacam angin. Teuma meunyoe virus nyoe uroe nyoe bèk syah itamong, tatôp teubabah, tacok masker, sruk, tatôp babah, tatôp idong. Arak punyueng han jitamong. Watèe tatoh èk, tatoh teusilu han jitamong rot punggong. Peue virus nyan ipreh rot babah mantong? Meusti teungoh tatoh èk, idang virus sampai hana teupeue. Kah hana mungken watèe tatôh èk tapakai masker. Hai tapakai pampers. Ya kan? Ha, ya, oh, bro ni. Tapi saya artinya bukan mengajak orang sudah nggak pakai masker, jangan salah, yo. Bèk cit ka laporan keudéh, Teungku Wahid mengajak jangan lagi pakai masker. Nyang keu nyan droe kèe. Ilôn di droe lôn panitia dakwah nyan jok plueng. Meusi pakai éh lam penjara kèe bagi cit bukan. Sama dia dua dua cit. Ka lé. Cit deungö. Nyang lôn keumeung peugah bunoe, jadi tempat yang bercahaya tembus sampai tujuh lapis langit, masjid. Satu di dunia ini. Inilah cahaya yang disaksikan oleh Nabi Muhammad. Yang kedua, na tempat yang cahayanya tembus ke langit, tujuh lapis langit, rumoh nyang na aneuk yatim lam rumoh nyan. Maka bisa jadi topik permasalahan tanyoe, sebab tanyoe pih na panitia aneuk yatim lam gampông nyoe, cukôp mantap maka lôn peugah bunoe gampông Blang Tupat lagak that. Bak na masjid dan na panitia nyang bantu-bantu aneuk yatim. Rumoh nyang na aneuk yatim, nyang po rumoh berbuat baik kepada aneuk yatim. Maka neukheun lé Nabi, "Ana wa kafilul yatim fil jannah." Lôn ngon ureueng nyang tanggong aneuk yatim berada dalam syurga. Nyan keuh jeuet gèt that tanyoe panitia. Watèe geulantik lé Pak Geuchik tanyoe ureueng-ureueng nyang teumikir keu aneuk yatim. Maka Tuhan beungèh that-that keu ureueng nyang hana peurumoh aneuk yatim. Maka ada ayat yang sering dibacakan oleh imam, Sabe tadeungoe ayat nyan, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Tahukah engkau pendusta agama, kata Allah. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim," mereka yang tidak menghiraukan anak yatim. Maka rumoh nyang na aneuk yatim cahaya teumbus u langèt. Lôn tuan yakin that-that di Blang Tupat na rumoh nyang na aneuk yatim. Soe po rumoh? Soe po rumoh? Jawaban nyang pasti adalah rumoh inong, nah, rumoh inong janda pasti na aneuk yatim. Tapi janda itu terbagi dua. Janda nyang na aneuk yatim, janda nyang meuninggai lakoe. Aneuk geuh mantong ubit di bawah umur, maka anak itu disebut anak yatim, janda nyang meuninggai lakoe. Tapi janda nyang itinggai lé lakoe, artinya lakoe mantong udép ka meukawen laén, ka meucre lakoe, nyan janda nyan payah taboh nan janda bolong. Dah. Maka rumoh nyang na aneuk yatim cahaya teumbôh u langèt. Saboh teuk. Teumpat lam donya nyoe nyang cahaya teumbôh u langèt, rumoh nyang na ureueng beuet Quran, atau rumoh nyang na ureueng baca-baca kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam. Rumoh nyan meucahaya teumbôh u langèt. Maka jameun, meunyoe nyoe ceurita taeu hadis Nabi, jameun Aceh nyoe cukup bersinar, berkilau cahaya menembus langit. Dulu, pakon lôn peugah meunan, sebab di Aceh jameun rata ureueng beuet. Beudôh ureueng Blang Tufat geujak u Medan. Itanyong lé ureueng Medan, "Bapak dari mana, Pak?" Jawaban yang pasti, "Saya dari Aceh." Hana geujaweueb dari Blang Tufat. Hana jumpa teungku di Medan jameun, hana jinoe ka na bak Google kan. Hana jumpa Blang Tufat. Jawaban pasti saya dari Aceh. Itanyong lé awak Medan, berapa banyak, karena di Aceh ada sebuah gelar, di Jawa ustaz, kiai macam, di Aceh teungku. Itanyong berapa banyak teungku yang ada di Aceh? Jawaban ureueng Aceh jameun, banyak teungku yang ada di Aceh sebanyak orang Aceh. Meusé ureueng Aceh yoh gohlom tsunami na 4 juta jiwa, berarti 4 juta droe teungku di Aceh. Masya Allah. Maka na bahasa saboh geukheun lé ureueng awai, Aceh teungku, Melayu abang, Cina toke, kafé tuan. Nah, nyan saban mandum, kafé teutap tuan. Ya tuan, ya tuan. Beukafé geutin tuan. Cina toke, ya toke, ya toke. Padahai meukat kupi, toke cit Cina. Meunyoe Aceh teutap teungku, ho teungku langkah, ho teungku jak. Walau hanjeuet geusapeue, tayue baca doa hanjeuet, tapi teungku. Tapi meunyoe jameun ureuëng Aceh teungku, nyoe di Aceh nyoe jameun, di masjid Mugreb, lheueh Mugreb teutap na Samadiyah, teutap na Yasin, rutin Yasin masjid. Uroe nyoe nyang na lôn kalon rutin Yasin teungku u Panton Lebu. Teungku jak watée Mugreb sigoe, aléh paih keubeutulan lôn jak, tapi leugoe ka lôn tuan piôh bak masjid Pasé Panton Lebu, setiap Mugreb na Yasin. Yasin. Uroe jéh di Aceh mandum bu. Rata masjid Yasin teubi-teubi. Na Samadiyah Yasin. Aneuk-aneuk miet muda teungku na malam khusus nyan gabong ngon ureuëng tuha. Meusapat di meunasah. Maka Aceh identik that. Lheueh peugét meuseujid, geupeugét meulasah lagée nyan. Nyan, peugét ikeue meuseujid na meulasah. Kadang cit meukleh ju peugét meulasah teungku. Nyan di meunasah nyan meusapat aneuk muda ngon ureuëng tuha, malam-malam tertentu na nyang ada kala malam Jumat, nyan meudalail. Gabong. Nyang pat di Blang Pulo teungku, nyang ilôn kon gampông lôn, tapi lôn teupeue teungku. Nyang di Blang Pulo cukôp udeb dalail jameun, masa na Teungku Chik Raja. Ya kan? Abu Chik Raja, ha, almarhum, Allahumma ghfir lahu. Ya, nyan asai ka trok lôn keunoe, asai meureumpok lôn, geumat laju droe lôn, ilôn teuingat lôn datang tadi. Maka keu beliau nyang na teuingat, nyang ubena ureuëng leupah pun di Blang Pulo nyang na teuingat lôn peugah nyan. Nyan asai ka meureumpok lôn, geupeugah jak tajak u keudè, tajak jieb ie. Tapi deungon syarat lôn bayeue. Hana kuteumeung bayeue meusigoe pih lôn, tapi keuneuk bayeue. Geumeudalail. Na pernah simalam lôn kalon geumeudalail, kudeh bak lewat Blang Pulo, meulasah rayeuk jih, bak peugah meuseujid jinoe. Hinan geumeudalail, geupet mata meudalail. Namiet muda lôn kuah ni tuha teutai, keuneuk geupet mata keudroe meudalail. Masya Allah. Ya, beuna. Nyan watée ka trok ka teungoh malam teungku kasidah Burdah. Ya, beuna. Tarék lé namiet muda jameun lagée bunoe ku, udah boleh tu. Alhamdulillahi munshi khalqa min adami. Lagu awai tapi viral sampai uroe nyoe. Alhamdulillahi munshi khalqa min adami. Alhamdulillahi munshi khalqa min adami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami, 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 qidami. Nyan ureuëng-ureuëng tuha ku kidam, pum, lalu mu ngon aneuk muda bah. Khém ramé-ramé. Watée lheueh khém nyan habéh ka jula, troh bak seulaweuet. Habéh baca seulaweuet, baca doa. Trok kitab-kitab, peusapat kitab. Barô jieb kupi na geuba lam ciriek. Barô pajoh kuah tuhée. Nyan, kuah tuhée. Nan teupeue tuhée? Bahasa jameun. Tuhée tuha. Artinya kuah nyang geutagun lé ureuëng tuha. Nyang keujeuet meunyoe tayue tagun bak aneuk dara, keu kuah leumak jeuet. Hana jaweueb. Maka tuhée tuha. Bahasa jameun lagée bahasa lawét nyoe, hé geulai. Geulue rupanya. Hé geulai, geli, glue. Lagée iléh ureuëng. Ka? Nyan jameun. Jadi di samping masjid sebelah kanan, ya, lagée nyang tinggi masjid, belah rot uneuen masjid, ada rumah setelah maghrib. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Ureuëng baca surah Ar-Rahman. Sebelah kiri masjid. Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Ureuëng baca surat Kahfi. Na ureuëng baca Idza waqa'atil waqi'ah, ureuëng baca surat Waqi'ah. U likot meuseujid na rumoh teungku, ureuëng seumeubeuet, na ureuëng seumeubeuet, Tuhfah seumeubeuet. Lheueh mugreb beuet Tuhfah. Ureuëng Aceh jameun hayeue that. Oh, na rumoh nyang seumeubeuet Mahli. Hana Mahli Bajuri, hana Bajuri di miyueb nyan matan Takrib, hana matan Takrib teungku seumeubeuet Quran, seumeubeuet masailai. Maka mugreb ya, sibok ureuëng jih. Nyang meunyoe di Blang Pulo jameun na Teungku Wan, lheueh na mantong tangan ali. Ha, na gurée tanyoe Teungku Yahya jameun, ha, keunoe Blang Pulo. Oh, seumeubeuet, mugreb ka seumeubeuet. Alif baré, alif baré, i, alif baré, u, a, i, u, ba, baré, ba, ba, yu baré, bi, ba, ki baré, bu, ba, bi, bu. Rumoh belah ladeh teungku, awak Medan nyang meukawen u Blang Pulo, meukawen u Blang Tupat. Ureueng-ureueng dari Medan, tapi tinggai di Aceh lagèe ureueng Aceh. Ya, artinya walau metode cara lain, tapi tujuan sama. Gobnyan bahasa droe, tapi lagèe ureueng Aceh, ureueng Aceh seumeubeuet, gobnyan seumeubeuet. Meunyoe ureueng Aceh duek bak keudè kupi, maka Jawa nyang tinggai Aceh bak keudè kupi cit ban beungoh. Awai jih trok ngon ureueng Aceh. Seumeubeuet. Karena gobnyan awak Jawa, metode Jawa. Alif date, alif bawah, ilif depan u, a, i, u ba date, ba, ba bawah, bi ba depan bu, ba, bi, bu ta date, ta, ta bawah, ti, ta depan tu, ta, ti, tu. Nyan bah ureueng Aceh jameun. Ureueng gob ijak keunoe, gob lagèe tanyoe. Kon tanyoe lagèe gob. Uroe nyoe teubalek, gob jak keunoe, tanyoe lagèe gob. Hana beutôi. Aceh nyoe nyang ka imat lé ureueng Aceh. Dari gubernur uroe nyan, Doktor Zaini, uroe jih phon, nyang i Bireuen, nyang ka lam peunjara jinoe. Ka? Ahli nyan ka uroe nyoe ka laén lom. Ha, ka? Gubernur ka 15 thon tapeugah, ka 15 thon ka Aceh nyoe. Geutanyoe ka beurlaku syariat Islam. Adak meudeh kon jeuet tatipék pamflet saboh idéh bak perbatasan Aceh, daerah Lhong keudeh, keudeh lam yoh teuh. Tatipék pamflet saboh. Anda memasuki kawasan Aceh, anda memasuki Aceh, Aceh adalah berlaku syariat Islam, hendaknya anda yang masuki Aceh bersyariat Islam. Paling kureueng memakai pakaian Islami, beulagèe Islam. Sideh bak perbatasan kon ju soe-soe nyang jak keunoe Aceh, peuriksa trok keunoe meunan tamong Aceh, artinya sôk bajèe beugöt, beumeumada pakaian tabloe. Ureueng-ureueng bulek nyang ijak u Aceh pasti tujuannya u Sabang, u Sabang. Hinan di ulèe lheueh tatipék pamflet beuraya. Anda ingin ke Sabang, anda yang bulek tuléh ngon bahasa Inggris, anda memasuki Sabang hanya harap berpakaian Islam. Pakailah sarung. Tayue sôk ija krông, bulek-bulek nyan nyang agam pakai ija krông. Ha, pakai peci, yue bloe, tapeubloe nyan, di ulèe lheueh pakai peci. Nyang inong-inong pakai teuleukom. Sôk teuleukom mandum jak u Sabang. Teutrok keudeh teungku pinggang ija krông lé awak bulek, na peue na eu lé jigulong rot lé lom ipeuék lé. Cok taloe keuieng ka jikat, hana nyan geucok taloe ka jikat, ambun-bun ijak meunan. Ijak bak binéh panté ija krông mandum. Nyang inong-inong pakai teuleukom mandum. Masya Allah, teuka bak binéh panté, teungku bulek pakai ija krông pakai. Tapi keu ka aneuk murit Abu Paloh Gadeng mandum. Seunang di até. Hai nyan ija krông brah-bruh-brah-bruh ureueng nyoe. Nyan. Adak meudeh lagi nyang tapeugah Aceh. Mereka datang ke Aceh, mereka yang harus patuh perintah yang na di Aceh. Tapi ureueng nyoe teubalek. Awak bulek jak u Aceh, isôk siluweue puntông, nyang preh ngon luweue kolor. Paléh awak preh ngon awak trok. Uma paih that na anggota dewan nyoe. Nyan, Pak. Nyan, ni. Nyan garis bawahi, itu taluba. Ilong bèk na tinggai, beutôi. Paih dah. Nyan dah peugah. Meunan jeuet peugah, mantong tu. Mantong. Jadi ureueng nyan kan na pamflet dikeue-keue meuseujid tu nyang tapeugah gamba, pakailah jilbab, ya kan? Pakai jilbab ni itu, ha. Nyang ipalang meunoe. Ya, agak paling kurang na gamba nyan, walaupun ni peumeu lé ureueng, tapi agak. Nah, meunan. Watèe mugreb, nyang keudè-keudè puleueh lempu mandum. Saat nyoe na teupat lôn seumayang mugreb tu. Lôn peungeuet panitia nyoe. Nyoe ka kubuka rahsia. Panitia geupeugah bak lôn, "Teungku, mugreb keunoe, Teungku. Mugreb keunoe." Lôn peugah, "Lheueh Isya lôn jak." Lheueh Isya. Lôn jak keunoe ka mugreb keunoe. Empat bak galon lôn seumayang. Lôn saja lôn seumayang bak galon. Lôn kalon teuk ureueng lam musala iseumayang, tapi lam keudè kupi nyan peunoh ureueng iduek keudroe. Meutat-tat tapak ureueng. Lampu hana ipeuleueh. Bak galon nyan, ngon bak galon nyan. Mugreb tanyoe, tanyoe keujadian. Ureueng nyang musala seumayang mandum, nyang duek inan nyang ngon laptop, ijép kupi, peuék aki-aki, manyang iduek keudroe. Alah hana kuba aneuk bom, dak hana kuba aneuk bom, nyan kutik lé sinoe. Lé nyan ho mi dakwah na jadi kan. Nyan cit buet. Nyan lagèe nyan, nyan singoh mulai singoh, nyak pantau. Nyan pat. Paleng kureueng peuleut lampu-lampu watèe mugreb. Nyan meunan ju. Masya Allah. Peuleut lampu ju lam keudè kupi prak-pruk, peuleut lampu nyoe ka hanjeuet neutôp, peuleut lampu. Meja hanjeuet neupeutamong dalam, neutunggeng bacut meja. Cok kurusi peuduek di meja meudua boh. Nyan meunan, nyan tanda syariat Islam, nyan lagèe nyan. Nyan meunan. Dak meudeh lagèe nyan. Tanyoe ureueng Aceh dua na berprinsip. Hana patéh Aceh hana berprinsip. Awak Inggréh meureumpok sabe-sabe Inggréh, peue basa ipeugah haba? Bahasa Inggréh. "Good morning, father. How are you, mister? Come in, please." Ya kan? "I love you. You love me? I love you too." Ya, bahasa Inggréh tu. Awak Inggréh sabe-sabe Inggréh, bahasa Inggréh. Awak Cina meureumpok sabe-sabe Cina, peue basa ipeugah haba? Bahasa Cina, fong sai fong song si ho, fong si ho, fong si ho, sibok dia bahasa Cina. Awak Jawa meureumpok sabe-sabe Jawa, peue basa ipeugah? Bahasa Jawa, arek nandi mas, wis kepotok nang kene, cola liu, cuma mampir kami aku, sene kene, saiki, yo, yo, nyang tu ureueng ramé, yo. Awak Jawa. Oh, cola liu, cuma mampir kami aku, wis saiki nang kene, yo, yo. Oh, tenang, tenang. Eh, kan? Omah endi? Omah endi kono. Awak Jawa nyang meureumpok sabe-sabe Jawa, bahasa Jawa. Nyang han ék tapike, awak Aceh. Peurumoh ureueng Blang Tupat, lakoe ureueng Blang Pulo. Eh, rumoh aneuk tadi siapa, Pak? Sini, sini, jangan ke situ. Rakan situ, dibilangin batak kali. Betul, nek, sini, sini, cucu nenek, jangan ke situ, digigit cangguek apa nanti. Lampah ka ngon batoka lam rumoh beutati. Ayam tali ya. Ka? Ha, lôn meuprinsip gob. Meuprinsip gob. Ya kan? Ha. Nyan lôn peugah mandum, malam-malam ada peugah mandum. That nyoe bang kamoe troh keunoe, geupeugah bak geuchik, lôn ka troh keunoe, tanyoe paih tanyoe lincah, lôn jak keunoe, leupah teungku tujoh khauri, geupat, nyang keunan geukeue. Pat, na meureumpok, teumasok aja ka aduen lôn tuan. Ureueng gampông nyoe Pak Syukri. Pak Syukri nyoe pernah KKN gampông lôn tuan. KKN, roh jih jameun KKN, kali nyan dudoe ka watèe keureuja ka keunoe KKN idéh. Nyang beureumasalah bak geuchik kamoe, nyang KKN kan. Ka, hai jameun KKN, watèe kheun KKN dudoe iboh nan korupsi, kolusi, nepotisme. Pak Syukri roh nyan lam KKN jameun. Aléh na roh korupsi, wallahu a'lam, pokok jih kayaknya KKN. Dudoe ibalek, jipeugah KPM, kuliah pengabdian masyarakat. Nyan nyang kapai, dudoe KKN. Bukan lé, nyang lôn keumeung peugah, that nyoe meureumpok bak nyan geukheun sapeue buku nyan ku. Pat bak rumah masakan, rumah tu, rumah masakan Minang. Nah, pat itu lé, Minang. Padang. Awak gob nunggu ban tatamong, siap tatamong. Lôn kalon deuk, ya, ada ureueng-ureueng Mekah nyan mandum meujilbab. Nyan lagèe gob. Hana meupeurintah. Di awak Jawa tajak deungon Teungku Bantro nyoe, silakan, Pak. Awak Padang biasa lé nyang meunoe lé model ka teupiôh bak rumoh makan Padang. Nyang meunyoe ka rumoh makan geuh-geuh Teungku, bak babah pintoe cok. Nyan nyang ya agam pakai tupi lah, pakai tupi. Buka pintoe, "Silakan, Pak." Nyan, silakan. Nyan jaroe-jaroe leumo. "Silakan, Pak." Nyan eu tagoe. Meunyoe rumoh makan awak Aceh. Babah pintoe idan teumbang luyueng. Keudeh Pak Andok. Mangat keu ngon tepak teubeuet. Alah tanyoe teungku. Bak itu nyok lom. Nyan ngawi dia. Keudeh tu, kota wajah tu. Awak Aceh, tapi ngon awak Jawa, "Silakan, Pak." Awak Jawa meunyoe tabalek péng, Bu, awak Jawa nyoe sifeuet kok, nyoe keu payah tapeugah ha nyang, Bu. Meusti tameubloe Teungku 20 ribèe, 18 ribèe, meusti meubloe 18 ribèe. Tajok péng 20, leubeh 20. "Ini, Pak, kembaliannya." Takheun, "Ambil aja kembaliannya." "Makasih, Pak." Dua ga manggok, "Makasih." 2 ribèe tajok péng, dua ga, "Makasih." Awak Aceh 50 tajok, cok juga. Hai kita kerja bak Jepang, 50 juta. Kerja bak Jepang itu. Awak Jawa 20 ribèe meunyoe taék lam moto, pintoe-pintoe moto jak tu. Sap, pintoe moto. "Makasih, Pak. Semoga selamat, hati-hati." 2 ribèe. Awak Aceh 50 tajok péng, siap itreun, siap tajok péng 50, iglueng pintoe moto. Bam tu. Tapi kon hinoe, ya Aceh ni. Maka rugi no. Ka ho tu cerita. Ka, meunyoe meunan teumpat beuet uroe jih Teungku, ureueng Aceh mandum seumeubeuet. Maka cahaya menembuslah langit. Uroe nyoe na lom di Aceh, eh. Nyang seumeubeuet-seumeubeuet rata rumoh na lom. Hana lé. Nyang keutinggai bak dayah sagai. Balai-balai pengajian nyang na bak rumoh nyang geutem seumeubeuet. Nyan keuh nyan cahaya nyang tembus ke langit. Meunyoe meunan lhèe boh teumpat dalam donya nyoe cahya meunembus langit. Pertama masjid, kedua rumah anak yatim, yang ketiga yaitu tempat pengajian-pengajian agama yang menyangkut dengan syariat Islam. Meunyoe meunan di gampông Batu Phat nyoe, lôn tuan rasa ban lhèe boh nyang lôn peugah nyoe na lam gampông nyoe, meunyoe meunan gampông nyoe sangat bahagia. Hadirin yang dimuliakan Allah, maka karena gampông nyoe gèt, malam nyoe geutanyoe tapeugahlah sebuah ceramah yang taneuk sambut datangnya hari yang sangat luar biasa dalam dunia, yaitu Nisfu Sya'ban. Peue peristiwa Nisfu Sya'ban? Bak saboh malam Nabi Isa geuteubiet teungoh malam. Nabi Isa geupeugah dalam kitab An-Nawadir. Nabi Isa keluar di tengah malam. Watèe geuteubiet Nabi Isa, seupôt that-that, seupôt that-that. Sehingga neujak, neujak, neujak Nabi Isa, meunyoe basa tanyoe nyang keunan keue geujak. Ikeudeh na bukét. Rupanya watèe geuteubiet teungoh malam, geukalonlah ateueh bukét na cahaya bulat. Cahaya bulat putéh. Cukup gèt cahayanya. Geupandang lé Nabi Isa ateueh bukét nyan cukup gèt cahayanya. Sehingga Nabi Isa geuék, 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 geuék ateueh bukét nyan. Ternyata cahaya yang putéh raya nyan adalah sebuah batu, bongkahan batu meunyoe deungoe, anu batèe raya, anak batu besar, rupanya cahaya cukup putéh lagak. Maka terpesonalah Nabi Isa geukalon cahaya batèe nyan. Teungoh neukalon-kalon batèe nyan, Allah neukheun bak Nabi Isa, "Isa, ya, ya Allah, ata'ajjaba? Adakah engkau ta'ajub? Adakah engkau heran?" Geujaweueb lé Nabi Isa, "Hireuen that-that, ya Allah, hantom lôn kalon batèe dubnoe lagak." Maka Allah neukheun bak Nabi Isa, "Isa, maukah engkau saya tunjukkan yang lebih ta'ajub, yang lebih hireuen?" "Mau, ya Allah." "Ci kalon lom ateueh batèe nyan. Coba pandang batu itu tersebut." Ci kalon, geukalon lé Nabi Isa. Teungoh neupandang-pandang nyan, thuek beukah batèe. Batu itu terbelah dua. Ternyata dalam aneuk batèe nyan na ureueng di dalam. Lam aneuk batèe na ureueng, nyang aneuk batèe geupeugah Tuhan. Maka watèe geu-eu na ureueng, ureueng nyan geumat tungkat. Di tangan kanan ada tongkat, di tangan kirinya ada buah anggur. Maka Nabi Isa geubi saleuem. Watèe geubi saleuem, Nabi Isa geutanyong bak ureueng nyan, "Ma ta'mal hunak?" Apa yang anda kerjakan di sana fi hadzal hajar, dalam batu itu? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Ta'budullah, saya beribadah kepada Allah." Ibadat? Iya. "Munzu kam ta'budullah fi hadzal hajar?" Sejak kapan anda beribadat dalam anak batu ini? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Arba'ami'ati sanah, 400 tahun." 400 thon geuibadat lam aneuk batèe, masya Allah. Geutanyong lé Nabi Isa, "Ma ta'kul? Apa yang anda makan? Wa ma tasyrub? Dan apa yang anda minum?" Geujaweueb lé ureueng nyan, "Watèe lôn tuan deuk dari tungkat nyoe, dari tongkat ini Allah mengeluarkan bermacam-macam makanan. Hari ini Allah mengeluarkan anggur, ini makanan saya. Dan bila saya haus, Allah mengeluarkan air, Allah geupeuteubiet ie bak tungkat nyoe." Masya Allah. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun hidup di dunia ini kecuali rizki ditanggung oleh Allah. Apalagi manusia. Ya, jangan ragu terhadap rizki Allah. Maka bèk ragu. Maka na ureueng bak geulét rezeki sampai habéh rezeki. Padahai rezeki ka lheueh geutanggong lé Allah. Ka, rupanya teungku, watèe geujaweueb 400 thon geuibadat, Nabi Isa geutanyong bak Allah, "Ya Allah, ada apa Isa? Na ureueng laén, ada makhluk yang lain yang lebih hebat ibadat daripada orang ini, 400 tahun beribadat dalam anak batu?" Geujaweueb lé Allah, "Na'am, na." "Siapa ya Allah?" "Min ummati Muhammadin, umat Muhammad. Satu malam umat Muhammad beribadah di malam nisfu Sya'ban." Nyoe nyang akan tahadapi ukeue. Satu malam dia beribadah di malam nisfu Sya'ban, lebih besar pahala yang Kuberikan kepada umat Muhammad ketimbang orang yang beribadat dalam anak batu tersebut. Kri, geuklik Nabi Isa, menjerit Nabi Isa, seraya Nabi Isa neukheun, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Alangkah bahagianya, alangkah senangnya, ya Allah, diriku, kuntu min ummati Muhammadin, andai kata Engkau jadikan aku umat Muhammad. Nabi Isa geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Masya Allah. Nabi Isa ka jeuet keu nabi, peureulée beujeuet keu umat. Ureuëng rayeuk geulakée beujeuet keu ubeut, nyoe ka na keujadian. Keucuali dua droe, ureuëng buruet ngon ureuëng beutôi. Hana. Nyoe pat anggota dewan geutanyoe ci neuduek-duek sigoe-goe ngon nyan neujeuet kupi tanyong kiban Pak Ukeue na reuncana ék lom, insya Allah beutôi. Meusi han lewat droeneuh anggota dewan, ho neuék, neukeumeuék keu calon wali kota sigoe. Meusi wali kota ka pernah geuék, lôn neuék keu gubernur sigoe. Di gubernur na reuncana ék keu menteri, menteri reuncana ék keu presiden, presiden na reuncana hana treun-treun lé. Jadwal presiden 10 thon dua boh periode, ineuk peugah lhée periode lé Jokowi. Saya tidak berhajat untuk itu, tapi saya hanya merencanakan itu. Nah, hana reuncana cit. Hana keujadian teungku watée ka jeuet keu gubernur, jeuet keu bupati, geukheun, geuthat treb ka hawa ku, beutreun lôn miyueb keuneuk weng-weng beujak keudroe. Tarek-tarek RBT hana. Tapi Nabi Isa ka jeuet keu nabi, geulakée beujeuet keu umat. Tapi umat dah, umat Muhammad, hebat ha umat Muhammad. Itu kelebihannya. Satu malam, malam nisfu Sya'ban. Apa sih peristiwa yang terjadi di malam nisfu Sya'ban? Ya, cit deungoe lôn peugah abéh nyoe tak woe. Hai teuka abéh nyan dua inoe pi lôn, lôn awai lôn hom nyoe. Rupanya Nabi geutanyoe teungoh malam, Nabi Muhammad kejadiannya tengah malam beliau dibangunkan oleh Jibril, Nabi neuteubiet dari rumoh nyoe. Di teungoh geuéh ngon Siti Aisyah. Maka teungoh malam Siti Aisyah watée teungoh geuéh nyan teungku ka jula malam, sebagaimana biasa manusia biasa tanyoe éh keunan tiek-tiek jaroe kan. Balek-balek. Di Siti Aisyah watée geubalek rak uneun geutiek jaroe rak uneun, hana meuteun sapat. Geubalek rak wie geutiek jaroe rak wie, hana meuteun sapat. Barokon teuh geubalek Aisyah karena sering di samping Nabi, teuh geutiek jaroe ya keunong dada Nabi lah. Teuh keunong dada Nabi teungku, jaroe Aisyah teuh keunong dada Nabi, lagée meuculok jaroe lam kulkas leubeh. Nyan ban dada Rasulullah meusab-sab leubeh teungku. Beda that-that ngon dada lakoe tanyoe. Geutanyoe teuh jaroe teuh ateueh dada lakoe bagah-bagah tapinah tapike bak knalpot Honda mumat. Tu'um dada. Ulôn lakoe model jak tarék becak, tukang EU nyan, na peutanyong dada geumalam. Nyoe tapeuduek boh manok, ukuran boh manok gampông, kon siteungoh matang, lewat matang upeue dada trok. Nyan ban tu'um dada. Tapi Siti Aisyah teukeunong dada Nabi, leupie dada Nabi. Tapi di malam itu, di saat Aisyah geutiek jaroe uneun siblah rak uneun, jaroe wie siblah rak wie, tidak tersentuh apa-apa. Singko soco ne, tak enek wang e. Hana ureueng. Rupanya terkejutlah Aisyah. Watée terkejut Aisyah geukalon wie kalon uneun. "Eh, ho Nabi? Kenapa Nabi tengah malam bisa hilang?" Neubeudôh Aisyah karena rumoh Nabi di samping masjid, Aisyah langsung geujak jingeuk u meuseujid. Nabi tanyoe mi hana i rumoh, i meuseujid. Nah, nyang keujeuet peurumoh Nabi, teugadôh Nabi nyang na susah ya teuka, meuseujid teuka. Meunyoe gadôh lakoe tanyoe teungoh malam, nyan na peugah meuseujid. Uroe Jumat ka teuka meuseujid hana, geuputa uroe laén dak teuka. Pat cit ka teuka lakoe tanyoe bak wifi, bak kafe, insya Allah, nyang teungoh malam, kan? Atau i luwa rumoh nyang keu lalée tak geuba jaroe HP, meunyoe kon WA, keu chip saja. Siti Aisyah neubeudôh neukalon lam meuseujid hana. Watée hana lam meuseujid, neuteubiet u luwa, neudong di luwa, kok seupôt teungku gohlom na listrik lagée jinoe. Uroe nyoe meunyoe neujak Meukah Madinah teungku, meunyoe bahasa tanyoe jeuet piléh breueh, jeuet piléh lhok lam breueh teungku. Lampu di Madinah, di masjid nyan meuploh juta boh lampu. Hana saboh lampu nyang putôh hawa keuneuk. Ilôn lôn teutat lampu putôh hana barang. Itanyoe di Aceh ka teutat lampu putôh kok jai lampu nyang hu payah na. Bak jalan ku hana saboh lampu nyang putôh gula di Arab. Hawa taneuh nyang hana hu lampu saboh, hana. Nyan ban peungeuh uroe nyoe di Arab. Tapi jameun hana ku, karena seupôt jeumeunang ku. Geuteubiet Aisyah meugeudong teuk ho tajak. Ka geugeudong, geuseumiké ho tajak. Karena Nabi ka gadôh. Adak meusangkira geutanyoe nunggu malam nyan lagèe nyang keujadian. Ban tateubiet hana lakoe. Bak babah pintoe teudong. Tatarek ju lagu sikrek. Harus ke mana lagi? Kini aku mencari dia kekasih hati, entah ke mana pergi, peue ka icok lé polisi. Lakoe tanyoe teuka keudai gampông cit lam atô polisi. Masalah sabu-sabu, ganja, laén pun masalah. Ya kan? Tapi karena Aisyah malam nyan neuteubiet, ka keutingan Aisyah. Kalau tidak ada di masjid, mungkin Nabi ke rumah Siti Fatimah. Fatimah adalah istri Sayyidina Ali. Fatimah adalah anak Rasulullah. Nabi tanyoe sering curhat bersama Fatimah, anak kesayangannya. Neubeudôh Aisyah malam nyan ka keuh neubeudôh neujak ke rumah Fatimah. Ya. Beudôh geujak ju. Geujak bak rumah Fatimah. Seupôt that nu, tente dalam na watèe. Kalau lagèe tanyoe inoe cukup jai tente. Di kamoe agam lhèe-lhèe boh tente. Hai tente bak api, tente nyan na tente macam-macam uroe nyoe ban pakai tente. Bèk ho laén dibayar. Beudôh geujak. Nyoe su tapang. Geujak lam seupôt, karena hana keubisingan watèe nyan, golom na moto, golom na Honda, golom na su TV macam-macam. Até raya su tapak teudeungoe sabab teungoh that. Ureueng awai watèe geujak, ureueng inong awai saboh-saboh tapak. Ureueng inong jameun hana tom geujak tajam. Sebab geupeurintah lé ureueng, teumasok mak-mak geutanyoe jameun geukheun bak aneuk dara. Nyan trok bak lueng teungku, kadang lueng cuma 50 senti lueng, tapi han geubi lingkeue lueng. Pantang han geubi lingkeue lueng. Meunyoe gohlom meukawen, leubeh-leubeh gohlom meukawen, han jeuet lingkeue lueng. Nyan ban jameun. Aneuk miet dara lawét nyoe teungku, irigasi groh. Peue meulueng? Irigasi, raya teungku, awai lewat jih ngon dia. Kita nyoe dah tutu jih kali 16 di. Ikheun neugrob ju hana jauh neugrob ju. Tanyoe han keumah dah grob jih kali belah di. Nyoe bai masalah jak ureueng nyoe teungku, leubeh tajam ureueng inong jak, ma beungoh sineuk ureueng plueng, ureueng inong plueng, plueng kot gai plueng, yue lé balong hai tadi. Nyoe teungoh geujak. Geujak nyoe rumoh Siti Fatimah tadi. Nyoe teungoh geujak, jauh bacut, teumat hana lam seupôt. Ha? Kiban? Di Gojek. Gohlom na RBT watèe nyan, gohlom na Honda, bèk teumanyong, neuduek deungoe. Teungoh jak. Ha? Nyang telepon si. Meugeuchik meucamat gohlom na watèe nyan. Neuduek neudeungoe dakwah bèk na teumanyong. Iji meunyoe na reuncana keuneuk teumanyong bak dakwah, neuundang Abdul Somad. Abdul Somad 60 minèt peugah haba. Hana trép Abdul Somad. Nyoe Abdul Somad peugah haba ka bunoe ka piôh. Alèh nyan Abdul Somad hi peugah haba BO, alèh nyan peugah sesi tanya jawab. Teumanyong, peue nyang tanyong, jaweueb Abdul Somad. Ban peuet boh mazhab, seumiké. Hayeue Abdul Somad, meunyoe teumanyong. Tapi malam nyoe kon Abdul Somad, Abdul Wahid, hana peue nak teumanyong, ha, ureueng jaweueb. Peureulèe nak teumanyong, rumoh kèe neujak. Nyoe teungoh geujak, deungoe mantong. Jauh jak, nyoe hai neupreh lé, neuéh yum, untuk bajèe ka trok lom beugoe. Neuéh api-api keudroe nyoe dan trok. Buet leubeh hana laén trok na. Assalamualaikum warahmatullahi.